Sabihin mo, Papa. Papa. Sabihin mo, Mape. Papi. Sabihin mo, Lolo. Dada. Sabihin mo, Banjo. Bada. Sabihin mo, Ana. Ana. Sabihin mo, Mayang. Mana. Sabihin mo, Baby. Baby. Sabihin mo, Tita. Tita. Sabihin mo, Tete. Titi. Sabihin mo, Obasya. Bata. Sabihin mo, Apple. Apa. Sabihin mo, Dog. Dog. Sabihin mo, Thank you. Baby. Sabihin mo, Love you. Baby. Sabihin mo, Miss you. Miss you. 上がりないのほら。 Wag na, wag na. Oshiteru kara. Kara. Agara nakti. 上がらなくていい So, mite. Alexa, how old are you? 止まった Mite. How old are you, Alexa? このちょうどいいあったかさ沸騰まで時間があるって知ってたのかクスコさんはすごい Makulit eh. そう Makulit na si Alexa. この通り How old are you? 1. Okay. Alexa, 1? Ah, 失敗も dirty. Sabi mo, 1, ないよね 2, だってさ 3, 4, バレて謝る 5. Alexa, come on. まあ Uy, sumaranay. 謝罪したことですし Sad. イベントを始めるとしましょう題して第一 Anong gagawin niya? 様を追いかけて彼に木の実を投げつけようにイベント Susutin niya yung hair niya para maganda siya. Naks naman talaga si Alexa. Talaga magpapakitang galas. Yan si Alexa. Okay. Suot natin. You don't want? Alexa, sabihin mo, Apple. これにするわ。ねえ、サプリメント買うね。なんだ。口見て分かったわよ。ちょっと待って。ちょっと待って。何の Noro na dati. Noro na. ディズニー最新情報から注目のトピックをピックアップしてお届けするディズニーサーカスミニ。プレイハウスに大人気番組から新しい DVD が登場します。わかんない Ang ingay mo. 何あるの書いちゃダメちょっと買ってほら書いちゃうからダメピアノはダメよそれじゃあみんな仕事に行くよお助け場に愉快なペットたちでは動物たちが街に逃げ出して大騒ぎじゃあここ書こうあーちゃんしていくマニーと動物たちの姿から友情やチームワークの大切さ Kokoda ro daijoubu da yo. はいリズムアインシュタインヨーロッパに行こうにはここ書くよ3つのお話を収録 Painting. Painting. クラシック音楽を聴いたり消しゴムがこれだった。たくさんプレイハウスディズニーの新しい DVD Alis ka dyan. 16日登場だよ私不思議の国にもヨーロッパも Iri. 僕はマニーに会いたいな。マニーたちを見てると友情やチームワー Yan. ク Painting. そうだね。 Painting si Alexa, baby. ますますディズニーサーカス Ini-erase. Oboiro to suguya chong din. チャンネルは世界一有害なエンターテインメントの Bilis turuan. ここでしか見られない Gaya-gaya, oh. Gagayahin niya, oh. Ba't may na-erase? Ayaw mo? Ayaw mo yung gawa mo? I-erase. Yan. Pag ayaw mo na, pwedeng erase. No, galing na. Magic na. Nakakawala ng stress na, Alexa, no? Na? Nakakawala ng stress yan, nak na. Galing. That's my baby girl. Pretty baby girl, kalbo. Love you, baby. Alexa. Achang. Baby, I love you. Sabihin mo, I love you.
Bebe. I love you. Sabihin mo, Mickey. Mickey, galing. Sabihin mo, Mape. Papi. Galing. Sabihin mo, love you. Love you, Mape. Sabihin mo. Love you, Lolo. Sabihin mo, Alexa, Lolo. Sabihin mo, Lolo. Bebe. Lolo, galing. Busy siya. Kahit busy, sinasabi niya. Ang galing talaga. Maraming utak. Matalinong bata. Ay, sus, kahit busy siya, kahit masasabi niya talaga. Alexa, sabihin mo, Ana. Ah, galing. Sabi mo, Papa. Tawag, Papa, galing talaga. Sabi mo, Banjo. Bebe. Galing. Sabi mo, Tete. Tete. Dilisan mo, Tete. Ay, ayaw na. Nagtataka siya. 父さん大丈夫？なんともないよ。お肉欲しい。 言わせておけばいいのさ。 Seryoso? ない Nay, wala na. ミッキーは知らないのに Wala na. 父さんは食事を運ぶだけ Sabi mo, fish. 仕事なんて簡単だよ Fish. ペンギングギツ Sabi mo, miss you. だろ Fish. Ah, fish daw hindi na drawing niya. Fish. Mag-drawing ka ng fish. キングクラブ絶品に添え Fish. Ay, fish yan. Galing. Fish ba yan? Dagat yan. Dagat.